Myanmar pa nia ti Mizo ve em em le ngati kan lo support ve em em le Myanmar flag nen a ti kual a tian India flag em pawh a sin lo a. Heti khawp Myanmar ram rethei le lungsiat thlak indona ram buai kar em em ah mipui Burma mi Myanmar mi mipui zawng zawngin a kan lawm em em Joshua Van in khawvel pumah UFC champion a rawn ni a. Heti khawp rilru hahna manganna maw buaina tam karah mipui a thei thei kan en a kan tawiawm a kan support chutiang khawp a kan tan laiin Urala hian enge rawn sawi kan react ang. Urala hianin Joshua Van hi enge kan tih mizo em em na chhan te rawn tia engatinge kan lo support em em chhan te kha rawn tia Burma flag India flag pawh a rawn sin em lo va Burma flag nen a rawn chhuak a enge kan lo support em em chhan tih te a rawn sawi a tun tumah kan react dawn a ni le. Helai comment si kan duh lok. Joshua Van ni ban ang ve mi ron tia Joshua Van ti ni chu. Tukin zingah Joshua kha a chak a, a chak a, kan hre vek a tawh. UFC fighter a ni a, Joshua Van a ni a, Myanmar pa a ni a. Kan lo chan ve em em a, Mizo te pawn kan lo ngai hlu a. Mahse ka ti kan nga tinge Joshua Van hi kan ngaihsan na chhan em em leh enge kan lo tih Mizo ve na chhan em em hi ka hre chak ka hei. Keini chuan in kan enge mi mawl mai kan nia keini chu kan hre thui lo a. An tiah mahni mah zir sang lo mawl in tih tawh nak a lai a keini ai hre lo fe fe in lo la awm leh zel hi chu ha kan lu hi chu a hai thin mang e kan ngaihsan na chhan em em enge tih te kan lo tih mi zo na chhan em em enge tih te a la awm fo hi Sap tawng vai tawng maw pawl sang BA pawl 12 pawl sawm ti kha in pass chho a keini ai lehkha zir thei a ram nuam a in awm a enga tinge Mizo tih te a chhul khat chhuak kan ni tih te in la hriat miah loh ka ti in lehkha zir sanna te kha eng atan nge in hman dawn ni ka ti maw Mizo tawng pawh thiam lo ten mi ten rawn deu tu te in tum a A lehkha zir sang sang in hemi in hnam Mizo hnam lo chhuahna chhan te chhul khat chhuak unau khat kan nih te hi in zir lo zawk em mi? Eng engah nge lehkha in zir san kha tangkaina awm anga nge kan ngaihsan em em na chhan tih te enge kan tih Mizo na chhan tun hma in in ti Mizo ngai lo tunah a rawn lar chauh a in ti Mizo chauh alawm lar lo se in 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 ti Mizo dawn chuang lo Maw in rilru kha khatiang kha a ni. Mi lar chauh, mi hlawhtling chauh in chawimawi duh a. A te ber hetah engmah hre lo. A lo vei vei tlak tak tak in vei tak tak lo. Maw Uralan helai a thu a rawn sawi hi chu a tha ka ti. A hriat loh thil a rawn zawt a, maw a rawn sawi dan a khi. Kan lo tanna chhan leh kan lo tih mi zohna chhan a kha a rawn zawt ta a. Heti hian sawi ta ila. Ni e, i chhul khat chhuak kan nih avangin hnam hrang hrang awm khawm chhul khat chhuak maw? Mahsela kan hnam erawh chu inang lo duh ang. Mahsela zo hnahthlak kan ni a maw? Kan unaupa, kan unaupa a ni tiin kan lo tan em em a ni maw? Chuanin a intih Mizo, Mizo tih tak phei kha chu tun hmain Mizo tih hi tumah an la awm lo va. Ralte tih te, Hmar tih te, Kuki, Chin, a ni lo le eng chi hrang hrang maw ralte khatiang kha tam lutuk maw 1901 ah phei chuan Mizo tu bang an la awm lo chuvangin kan tih Mizo na chhan ti kha rawn sawi te pawh kha Mizo hi tu ta bik nge aw niang tih te pawh kha ngaihtuahna rawn awm thei a ni kan en zawm ang. Myanmar flag nen a ti kual a tian India flag em pawh a a sin lo a ngati nge kan lo tih Mizo ve em em le ngati kan lo support ve em em le keini ai hre zawk te khan in lo sawi ta u a chhan chu a mak in Myanmar flag nen Myanmar flag nen Bo bra bra क्या हुआ करता है India flag em po or lo ina ka A buai thlak thin mang e. nangni pawh in lawmpui anga nang nang ngei pawhin u Rala ngei pawhin a lo hre viau anga a support dawn viau a a lawmpui awm viau dawn amaw ka tih laiin a hre lo ber ber ang chi te khan lo la tang zawk mah a. Hei mahni line chauh hi en loh tur maw zohnah thlak hi khawvelah kan tam kan awm deuh nuak tawh a heng te hi ngaihven ve tur maw pakhat ni sela chuanin pahnihna ah Myanmar flag nen a rawn chhuak a a rawn ti kual vel ta ni maw ah khatiang kha a tul kher lo khatianga rawn zir chiam kha a tul kher lo maw a hnam a a pianna ram a zahpui loh zia maw kan zahpui loh zia a rawn tarlang kan chhuang lutuk maw chuanin India flag a rawn India flag pawh ni em lo enga tinge kan lo tih Mizo enga tinge kan lo support em em te kha a rawn ti a I support lo in Zohnahthlak alawm a ni. Nang ber ber in support lo nang pawh Zohnahthlak ten support lo che sela maw Mizoram chhung a awm chauh lo pawn an duh che maw tuna Mizoram a zaithiam ang chi te a foreign an ko a ko tu thei tu nge Burma mi vek an ni maw khatiang chi kha ni maw Mizoram ah in awm a khatiang a kan lo in tih Mizo tiang chi te kha Khatiang tawngkam kha hman a chi lo ka ti. 1900, 1901 bawr velah Mizo in ti tuma Mizoram an la awm lo. Ralte, Hmar, chi hrang hrang, hnam hrang hrang in la kal vek, la chhinchhiah vek. Khat atanga 1946 velah Mizo Union ti a rawn ding chauh a, khat atanga kum 15, 1961 bawr velah Mizo in ti kan lo tam deuh tawh a, khat atangin Mizo tih hi i a lo a lo awm thei chauh. Chuta tang chuan he Mizo tih hi hnam bil, Mizo tih hi hnam bil a ni lo maw? Tuna Mizoram a awm chauh tan a ni lo Mizo tih hi maw? Mizoram a awm ten tikhan an pawm ta a, khami pawn lama awm duhlian tawng hmang maw? Hei entir nana Burma leh India ram hianin Kawl ho leh Vai ho in min la awp rih a, khang khami avang khan kan awmna in ang thei lo ni mai. Khami avang khanin Mizo in tih te, chi hrang hrang tih te, Mizo nih duh viau mah sela maw khatiang kha chance tam tak kha a la keini keini tih theih awm loin a la harsa ve a ni maw. A Myanmar flag a rawn kal a, enge India flag pawh ni em lo tih tih zawng a rawn sawi te kha chu a hriat loh thlak a hriat loh thlak piah lamah E Zohnahthlak a ni maw kan unaupa ni ngat a ni maw a chhuan awm lutuk khawvel pumah hetiang anga fighter kan nei hi chhuan awm lutuk India flag a nih duh te chuan India ID te India khua leh tui nihna pe la maw Mizoram khua leh tui nihna India khua leh tui nihna pe ula min pe ula keini pawh India flag kan kenga India Mizo kan ni kan inti mai dawn lo in pe duh chuang hleinem Maw a pianna zahpui lo ani chuan a pianna zahpui lo Burma Burma in tih mai mai kho khan Burma Burma. Tinge Zohnahthlak Zohnahthlak mix ami mix ami a pa Mizo ami engvai nge Mizo te hin kan lo ngaihsan em em tih ka hre duh. Sawi lang lo mai rawh se ral a kawn hian lo ti te pawn awm mai thei a but engvai nge Joshua Van hi Zohnahthlak a ni ngei mai mahse Myanmar mi leh sa a ni a Myanmar flag a awrh a ngai alawm. Zohnahthlak a nihna lai chu please khawp em ai ka hre lo a mi mawl mai ka ni ngei ni chu. Khenglawt hnam an nia ngaihtuah tawh mai chi e Khenglawt Khenglawt hnam mi a mipa Khenglawt a nih chuanin Khenglawt chu Zohnahthlak an nia alright Khenglawt chu Zohnahthlak an nia a pa Khenglawt tina ania amah pawh Khenglawt tina a nih chuan alright Mizo hnahthlak Mizo Mizo tena eh Mizo tena eh kan unaupa ang nih chu ok ok ka hriat loh tak kha ka hriat a ngai a ka zawt cho a ni aw mi mawl ka ni lo mi mawl chu ka ni tho na chu mahse ka hre chiah tikhan ka pawm e i bialnu ang khan ni mai Mizo hnahthlak a Hmar um i bialnu ang khan ni mai ti lai te kha chu Rodus i la na em Aw ka hrethiam chiah e tihan aw Joshua Van Mizo hnahthlak tlangval aw a ka hre lo tak tak hi ka lo ti thin a hei hei ka lo keimah ina hei Joshua Van hi engtiang chiah in nge mi hian engti nge Mizo te hian kan ngaih pawimawh em em le Mizo ah UFC fighter Zaramawi te pawh kan nei a ni an la thleng sang tawk lo a ni mai a Zaramawi a. Enge le ani hi Burma ani bawk si. Kha maw ani hi enge mawni le Burma ni bawk si han ti leh ta. Burma mi hrim hrim hi chu in ngai pawimawh lo ngawt mai tiraw a chiang ani mai. Burma ho mai mai Burma mi mai mai ti min hmuhsit zia chu maw Burma mi mai mai ni mah in tih hi khi khawvel pumah maw tuna ura la ngei pawn a rawn sawi a ani hi Burma ni bawk sia enge kan lo ngaihsan na chhan tur Burma mi hrim hrim chu in ngaisang lo ngang ani tiraw Burma atang hian thil te hi rawn chhuak lo sela chuan in buai buai dawi dawn nena engah pawh chuan se zo hnahthlak an nia Burma an nih vang ni loin unau khat kan nih vangin tih rilru min lo put sak tawh turin ka ngen che a ni. Hai, tuna Mizoram a awm zawng zawng pawh kha Burma atanga chhuk vek in ni tih kha hria la, Mizoram ah khan thawk leh khat ah in awm tawp lo, Burma ni phawt sian tih a hriat loh thla. I chhui kan kan chhui kan chhui zau hi a ngai ni maw? Te ro.